Televidentenan i tambe oyentenan, danki pa keda den nos sintonia. I nos ta sigui mesora ku nos informenan di Boneiru. Despues di dos aña, Boneiru ta kompletamente habrí. Esei ta loke ku a keda anunsiá pa gezaghebber Edison Reina. Pa loke ta e sifranan di Covid, esakinan lo keda publiká un biaha pa siman, miéntras ku lo suavisá e kondishonnan di biahe pa Boneiru. Di mi parti tambe un bon tardi na tur hende. Awe mi ta aserká boso den un sfera distinto, un esfera ménos preokupante kompará ku e último dos añanan ku a transkurí. Mi ta kontentu di por anunsiá ku e kandidat di hende ku a pega ku e vírus a baha siendo ku ya kaba nos a kuminsá suavisá e medidanan. Awe nos tin en total 21 kaso aktivo di hende ku a pega ku e vírus i no tin ningun hende na hospital pa motibu di korona. Nos por konkluí ku e vírus di korona no ta plamando mas na gran eskala riba nos isla awor aki. Pa e motibunan aki, entrante mañan kuater di mart 2022, ta kita tur medida di Covid 19 ku no tin di haber ku biahamentu. Ke men, por ehèmpel, no ta obligatorio mas pa tene un meter mei di distansha i tampoko no ta obligatorio mas pa bisti tapaboka den áreanan públiko. Tene kuenta si ku doño, doñonan di pakus, tienda i otro establesimentunan ta liber pa disidí ku nan ke pa bo bisti tapaboka den nan lugá. Ta permití atrobe tur aktividat deportivo o festivo paden i pafó manera nos tabata konosé promé ku Covid 19 a hasi su entrada. E úniko reglanan ku ta keda na vigor ta algun regla básiko, esta, laba man regularmente, tosa òf nister den èleboog, bai tèst si bo tin keho, Tene bo kas limpi i laga airu fresku pasa regularmente den bo kas. Riba nos website www.bonairecrisis.com por wak tur loke ta kambia entrante di mañan. For di otro siman nos ta bai publiká e sifranan di Covid 19 un bia pa siman so. Den simannan binidero lo bai suavisá tambe kondishonnan pa biaha di eksterior pa Boneiru. Esaki ta sosodé en konsulta ku Ministerio di Salubridat Públiko, Bienestar i Deporte na Den Haag. Nos lo konfirmá i informá boso mas pronto ku ta posibel di e kambionan aki. Gezaghebber Reina a sigui bisa ku nos no sa ki dia un variante nobo lo surgi paso e no ta den nos man. P'esei mester sigui kuida. Pa loke ta trata Dia di Rincon esaki por keda selebrá manera esaki ta keda hasí tradishonalmente. Lástimamente, nos no sa nunka adelantá si un variante nobo lo surgi i ni tambe ki dia esei lo ta. Nos no tin esei den nos man. Loke sí nos tin den nos man ta ku nos por sigui kuida nos mes i sigui kuida otronan. Si akaso nos haña nos ku variante nobo di e vírus, nos lo mester wak kon pa atendé ku esei i hasi uso di e eksperenshanan ku nos a optené e último añanan. A tuma nos basta tempu i sakrifisio pa nos a yega na e punto ku por kita e medidanan manera mi a anunsiá. Tabata un periodo difísil i ku hopi reto. Mi ta orguyoso di nos logro i esaki ta danki na bosnan. Mi ta yama danki di kurason na nos komunidat ku nos a logra esaki. Danki na bosnan bon akshon i komportashon ku nos por ta den e fase aki awe. Un bia mas, danki di kurason pa tur komprenshon i sakrifisionan di e último dos añanan. Kerido pueblo, dos aña tras di otro mi a haña mi obligá ta anunsiá ku selebrashon di Dia di Rincon no por a sigui. Awe. Mi ta sumamente kontentu ku mi por anunsiá ku awor ku nos no tin medidanan di Covid 19 mas, e aña akí sí nos por selebrá Dia di Rincon manera nos a bin ta hasi esaki den pasado. Laga nos selebrá i disfrutá ku nos por bai bèk na e bida ku nos tabata kustumbrá kuné. I laga nos sigui tene kuenta tambe ku personanan vulnerabel den nos komunidat. Stinapa lo perkurá estriktamente ku e ekstenshon di waf di Karels ta tuma lugá konforme e regulashon di protekshon di e parke marino vigente na Boneiru. Durante e 13 aña tras di lomba a adaptá e plan pa ekstenshon di waf di Karels, miéntras ku OLB i Rijkswaterstaat a otorgá tur e pèrmitnan ku ta rekerí pa e proyekto. Seina Cecilia, bosero di Stinapa, ta amplia. Sigur sigur. Den e pèrmit pa traha e pir na Karels tin indiká ku mester hasié den estrecho koperashon ku Stinapa. Komunikashon ku e Marine Park Manager ta tumando lugá basta frekuentemente pa evitá ku bo ta faya ku lei. Esei ta gewoon simplemente nos ta sostené e proyekto den su forma ke ta aktual. E ta algu ku tin hopi aña andando. Nan ta siguiendo Tur e rekisitonan tin un lista basta ekstenso di rekisitonan ku nan tin ku tene kuenta kuné, anto nan ta pagando atenshon, nan ta poniendo hopi hopi atenshon na esaki i tambe nan ta manteniendo nan mes hopi bon na esakinan tambe. Pero aparte di esei nos mester a transplantá algun koral ku ta tin den sitio. Hopi hende ta bisa ta koral ta pir, tin hopi koral bai pir kaba, pero esaki ta nan a lanta den un, bo a misa den un sistema otro, nan ta akustumá ku un kantidat di solo, dus na momento ku bo kambia esaki, esei ta bai afektá nan. Ta mesun kos ku un hende, si bo kambia su su sistema, tur asina, e ta bo tin ku adaptá. Anto koral hopi bia no por adaptá. Dus kiko nos a hasi? Nos a kita nan for di e sitio ei pa pone nan den un sitio ku ta similar na loke nan ta den aktual, anto e ora ei pa nan por rekustumá ku e área ei. Pero tin un par di koral ku nos no por a kita, pasobra esei ta pone ku si nos kita nan, nos mes ta mata nan na modi papia. Anto esei ta pone ku e diseñadónan di e pir a bin ku un idea pa djis adaptá e diseño i hasi esaki un manera un kaminda ku nan ta bai haña solo, ku hende tambe por wak nan, pero ku nan ta keda protehá si. Dus atrobe esaki ta den estrecho koperashon huntu ku Stinapa i e diseñadónan i e desaroyadó mes di e proyekto pa asina hasi lo mehor pa naturalesa. Despues di a bandoná Boneiru rumbo pa Hulanda na aña 2020 pa kuminsá ku e trámitenan kontra e malesa di kanser, tabata na òktober 2020 ku señor Ryan Frans a haña inspirashon pa skibi e promé letranan pa ku su kansion gòspel titulá Danki na Dios. Señor Frans ta amplia. Esaki ta algo cu ta un inspiracion cu a sali fe 2020, momento cu mi haya un noticia no masha masha dushi, esun di cancer cu nos a mester bia pa Hulanda, anto einan na october por bisa 2020 un inspiracion di Dios a bini na mi mente, tres palabra danki na Dios, anto asina ei mi a puntra ta kico e ke pa mi haci e tres palabranan ei, anto el a click mi cu ta un cantica mi mester a saca, anto einan Mi a bira graba algu purá purá, so den mi a kaba baña, bistiendo t-shirt djis graba mi mes asina ki anto e melodia kon kai den mi mente, danki na Dios mi por a baña, danki na Dios mi por ta bai kome, danki na Dios. Anto asina ei mi por a bira mand'é Boneiru pa un sister di mi ku ta henda, anto el a bisa mi no e koki ta algu ku mi no traha riba dje, si un kantika mes, e ta great, e ta rima, e ta zona. Anto asina mi por a mand'é un primo di mi na Hulanda tambe, ta Manfred Yanga, i asina yo bisa na di òktober pa novèmber nos a mi a traha riba dje. Anto dieseis di novèmber 2020 nos a saka e gòspel Danki na Dios ku e rei ku ta aña pasá 2021. Ora mi a notisia ku mi por a bin Boneiru bèk siguiendo ku mi tratamentonan si aki nan mes, anto mi a aserká e Reinel Cecilia ku mi ta trede neki papa mi ta mira yen artista anke mi no ta gran artista pero ya mi tin ku sinti mi komo artista hopi tòg mi ke remix e piesa ki bo ta pensa so mi a aserka Manfred mes bek el a bisa mi no esei si no ta no ta su kos ta ègt bo tin buska hende nan ka rapper hende nan ta traha producer hende nan ta traha beat anto asina mi a aserka Reynold sabiendo ku mi sa ku e ta hasi su kosnan i mi tin e feel bo free. Mi ta duna be, no bisa mi ki ritmo bo ta bai hacié ni nada y mi a bis'é cu si por ta fin di october 2021 yegando Bonaire 3 di november 2021. Anto sin ku mi a surprise e bis'é aki papa mi ta na Boneiru aki e di eso sea nos tin un trahe ku ki dia bo kere e mi di kuné dieseis di novèmber 2021 e ta bai hasi un aña ku mi a lo ta great ku nos a di un remix anto e ora ei el a sorprendé mi den un siman tresiendo e Danki na Dios na e beat e reggaeton anto e kok a surprise mi un tiki mas ora mi ta skuchando den su outo ku e no ta kla kla ainda pero mi tende mi ta rap mi mi ta bisa epa bai ku rapper tambe ta ken esaki ta e di bo no sa ta ken ora mi bai skucha mas mihó mi di mi ke bisa bo ken pero mi mes bisa mi ken e ta bisa Ryan. Ta Reina Cecilia mes ta rap aki. Despues di a yega Boneiru bek na novèmber 2022, señor Ryan Frans a aserká Rainier Cecilia kaminda ku nan dos huntu a traha primeramente riba un remix di e kansion di gospel Danki na Dios, di kual awe su videoclip a keda lansá kaminda un i tur por disfrutá di dje. Nos a ke hasi ègt tur kos tur kos, so dor ku ta e no ta largu ta Dos minuut i algu, anto nos a dis mira ku ta un soño ku mi a drumi lanta tende e notisia. Despues di baño ku mi a dal, anto einan mi bai skibi yama Dios danki ku a ku mi mester pela òf kabeinan ku sa kai mañana mi ta bai pela. I tur esunnan ku nos a buta seka, anto e biba ku mi a biba dieskuater luna na Hulanda, danki Dios nos a tin algun kos grabá ku nos a usa nan tambe, grabashonnan di Boneiru tambe. Ke mende ta un grabashon di tantu kamara profeshonal, kamaranan di pocket, telefonnan tambe ku bon bon video ku nos por a realisá esaki. Nos bisa esaki tambe atrobe ta ta demanda di Reinald ku E mes a produci tur cos, mi di cune un ke den otro, anto esaki tabata un sorpresa, nos ta bay sake un tiki mas trempan, pero el a bisa mi no tin carnaval, pero tur hende na mente ta riba tog tumba, road fire, kico, tur e cosnan cu tin ahi, anto e dia perfecto lo ta e prome dia di cuaresma, anto ora te asina nos a logra e ora cu mi a un sorpresa ayer mainta, el a mande pa mi bisa mi bon dia. Check, laga mi sa ki ta ok. Anto mi mes a keda wow, no, esaki mi no a verwacht. Otro sorpresa, un bia mas Rene ta ta surprise mi cu un bon produccion. Anto nos tin e videoclip cu ta on, anto nos a bisa si bo no a por ta scuch'e, ta ke mendi bo mira e si bo mes bo pensa cu bo bida ta danki na Dios. Danki na Dios, Dios ta bon. Danki na Dios, nos por lanta y danki na Dios, nos por reza. Danki na Dios, nos por papia. Pensa bo mes un ratu, ta bo no den e situacion cu ami ta den, of den situacion cu otro hende ta den, p'esei tin biaha si bo mira un hende ta cana of un hende ta move, nunca no desea ta mane e hende pasobra bo no sa den ki situacion e hende tambe ta. Pero sea ta gradisido na Dios anto keda kòrda semper ku tur loke bo hasi den bo bida, ora bo lanta mainta bo wowonan abri, bo hala rosea, bo move, bo lanta for bo kama, bo baña, bo kana, bo papia, netamente ta danki na Dios. Danki na Dios nos por kanta, danki na Dios nos por baila, danki na Dios nos por. I nos ta sigui ku nos informenan di Saba. Aunke diferente pais ta implementando nan plannan pa yega bek na normalidat, Saba ta mantené nan protokòlnan di biahe. E ta enserá ku tur bishitante na e isla, bakuná i no bakuná, mester hasi un PCR òf antigen promé ku drenta e isla i tèstnan mandatario riba dia dos i dia sinku di nan estadia. Esaki ta konta pa residentenan tambe. Konsehal Vito Charles ta amplia kon e protokòlnan pero tambe bakunashon a yuda Saba. You will recall in December we also had a similar spike as to what happened in Statia. Um, however, what we noticed during that spike was because our vaccination rate that we had no hospitalizations and or deaths. So that's a good thing. And I mean, there were people, um, I believe in their 80s, up until the 80s, that were um, diagnosed with COVID or tested positive for COVID. So um, I think definitely the, the vaccination rate has been proven to help. And we've also been pragmatic in our approach towards opening the island. Until now, um, you know, you still need tests to come to the island. And then while on island, you need to do a test on day 2 and day 5. And um, it, regardless whether you're vaccinated or unvaccinated. So I think we've been pragmatic and we are slowly opening and loosening our measures in taking into account the how strong the virus is over time. I think when this was a novel virus and we knew very little, we had to be very strict with our measures. And as it has become less, I guess, virulent, as they would say, we have slowly reduced our measures. And I think more and more the population is becoming more aware of the less severe impact the virus will have on them. I should also say that I'm now speaking to you from quarantine because one of the members of First Chamber tested positive after our meeting. And I happened to be meeting with them, of course. And that required that I would have to quarantine for 5 days. And I would test on Saturday, I believe, Saturday morning to see if I'm negative or positive. And if I'm positive, I will go back into the community. So that's also something people are getting used to, that interactions come at a cost to your freedom at some point. Kerido televidente i tambe oyentenan, nos ta pasa pa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin mas notisia.